Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha momentu ida-ne'e ita hakarak reflete hamutuk loron ikus tinan 2019 nian, tinan ida ne'ebé mak fó mai ita grasa no bensaun ba ita ida-idak no ita-nia família. Tinan la'o liu lalais de'it. Ita hatene katak iha 31 de dezembro la iha liturjia espesiál. Maibé hanesan igreja, hanesan inan, hakarak selebra loron ikus tinan nian ne'e hanesan Te Deum, katak momentu atu ita hanesan ema, hanesan ema ne'ebé mak hakarak hadi'a an, ema ne'ebé mak hatene katak nia iha Maromak ida, nia hakarak agradese ba di'ak hotu, ba grasa wa'in be Na'i Maromak haraik ba nia iha tinan tomak. Entaun, mai ita atu reflete hamutuk leitura sira ne'ebé mak ohin ita rona, i aban-dadeer-saan ita sei rona fila fali iha 1 de janeiro, konsentra liu ba oinsá ita haree ita-nia an hanesan ema ne'ebé mak la'o la la'o mesak. Pontu importante tolu be ita hakarak atu selebra hamutuk, ita hakarak medita no reflete hamutuk mak ida-ne'e. Primeiru, liafuan agradese. Katak moris, ita buka nafatin atu agradese. Hatene agradese, katak hatene rekoñese katak Maromak iha, Maromak fó mai ita grasa ne'ebé mak lori ita atu sai ema foun. Segundu pontu, depois de ita agradese, ida seluk fila fali, ita husu grasa atu loke ita-nia fuan, abrir os nossos corações. Atu hasoru moris ne'ebé mak sei mai, nakonu ho todan oioin, nakonu nakukun iha naroman, maibé ita buka nafatin oinsá ita husik ona tinan ida ikus ne'e, tinan ida tuan ne'e ba ona, ita atu loke fila fali ita-nia fuan ho vizaun foun, ho hanoin foun, ho korasaun ne'ebé mak mais abertu, atu simu tinan foun ne'ebé mak ita sei tama hamutuk aban iha loron dia 1 de janeiro 2020. I terseiru pontu, iha loron ida ohin, loron ikus, kalan ikus mai ita hotu, ita selebra misa ida-ne'e hodi hanoin asuntu agradesimentu, asuntu abrimos os nossos corações, ida seluk tan ita hakarak atu hanoin fila fali dala ida tan mak ida-ne'e, katak ita buka atu atinje ka alkansa moris ne'e ho fidelidade ida ba Na'i Maromak. Tanba Na'i Maromak mak ba dala uluk fiél mai ita. Ora oinsá ita agradese ba grasa sira ne'ebé ita simu tiha ona, ita abrimos os nossos corações atu simu tinan foun, i ao mesmo tempo ita loke ita-nia an atu haree katak oinsá iha tinan foun mai ha'u atu atinje ka alkansa buat sira ne'ebé mak ha'u mehi. Ita husu grasa hirak ne'e hotu dala ida, katak tinan tuan liu daudaun ona, atu liu duni ona, maibé labele liu leet de'it. Ita buka atu hanoin fila fali buat saida mak ita aprende iha moris tinan tomak ida-ne'e nian, tinan 2019 nian. Buat saida mak ita buka atu hadi'a, buat saida mak ita buka atu halakon, atu ita-nia moris hanesan ema timoroan, moris hanesan ema katóliku timoroan, 100% katóliku, 100% timorense, hatene hadomi malu liután. Ita-nia rain bele dehan katak moris situasaun ne'ebé mak todan uitoan, buat barak estagnadu, buat barak paradu. Povu la'o nafatin ho ninia situasaun mukit no kiak nian. Ita rekoñese katak buat barak ita tenke hadi'a, buat barak ita tenke halakon, buat aat barak ita tenke halakon. Ita ninia egosentrizmu, ita ninia orgullu pesoál, ita ninia arrogánsia sira, ita buka atu halakon. Atu ho nune'e tinan foun mai 2020, ita bele lori netik mudansa ruma, transformasaun ruma ba moris pesoál nian, moris família nian, moris sosiedade nian, moris hamutuk hanesan maun-alin iha rai ida bolu naran rai Timor-Leste, be ita hotu-hotu hadomi. Iha igreja ne'ebé ita bolu Igreja Katólika, Inan Santa Katólika, be hato'o nafatin mai ita liafuan kmanek sira Na'i Maksoin nian. Ita husu grasa hirak ne'e hotu. Dezeju ba imi hotu-hotu selebrasaun kalan ikus nian ida, Te Deum ida ne'ebé mak sai duni husi fuan nakonu ho domin, sai duni husi hanoin ne'ebé mak hakarak nafatin hahi'i, hana'i, ha'u elok de'it Na'i Maromak nia glória iha ita-nia moris. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.